АллахӀ Дала вай бӀаьргаш гайта а гойтуш, вайна доккха ниӀмат а деллера. АллахӀ Дала вайна воккхачун мостагӀчунна тӀехь чу веана волу толам а беллера. Иза вайна массарна а бохург санна дагадогӀуш а ду, вайна гина а ду и дукхахболчарна. Вайна Дала аьтто беллера шарӀ дӀахӀотто, цхьаъ хила, барт хила, вай новкъарло еш цхьаъ воцуш, цхьана шарахь, шина шарахь, кхаа шарахь. Оцу АллахӀан ниӀмат вай хьа а эцна гӀарчӀ аьлла, вай кхидӀа дӀадаханехьара, вай латта кхийдоккхуш шуьйра хила хир дара, шеко а йоцуш. АллахӀ Дала вуьззина кхидӀа вала ма-везара хьалхавала стаг а велла, я волчух кхин диканиг а вина, Дала и ниӀмат кхидӀа шордина хир дара вай. Стенгара хаьа вайна иза? Дера хаьа вайна иза Къуръан чуьра, дера хаьа вайна иза суннатера. Амма вай цунах баркалла ца алар бахьана долуша, дукхахболчарна и ца дезар бахьана долуша, таханлера сийсазалла а, таханлера гӀийлалла а, шен хӀуманна дай ца хилара а тӀедиъна и хӀума. Я истехь соцуш а дац иза. Кхин эрча, кхин эрча, хьо цец а вуьйлуш, эрча долуш ду и хӀума. АллахӀ Дала цу ФирӀавнах, цуьнан эскарх дӀадаккхарх терра ниӀмат иштта дӀадаьккхина ду вай. Цу кепара юханехьа бану Исраила баркалла ала дезачу меттина баркалла ца элира цара. Ала дезаш долу баркалла ца элира цара. Цундела АллахӀ Дала и толам белла болу нах а, и цхьа нах баркалла ца аларна Дала эшийра цигахь ФирӀавна, цуьнан эскар а, хи чу а бахийтина, бӀаьрнахара тухуш йолу хенахь Дала хӀаллакбира уьш. ШолгӀа, Дала кхечу къоман толам белира. ХӀинццалц лайш хилла болу, эцу бӀаьрнахара тухуш йолу заманахь хӀан маьрша ду хьуна шу. Кхин шуна цхьаллиг цхьа кхерам бац шуна. ХӀинццалц шуна хилла болу ша болу кхерам, шу хьийзадар, шу лайш хилар, шу шадерриге маьрша ду шуна. Дила хӀинца Филистини чу, элира цаьрга. Шу цу чу дахча, цхьаллиг цхьа секхаӀад, цхьа а цамза, цхьа а шалта, цхьа а тур тоха оьшур дац хьуна шу, чу дахчахьана. Амма уьш ца бахара цу чу. Уьш дуьхьал бевлира, اذهب أنت وربك فقاتلا, элира цара. Хьо хьан Дела гӀо аьлла. Аьлча Дала шайна делла долу ниӀмат, шайн зударий цӀийнан дай боцуш, шайн берийн дай боцуш, шайн хӀусамийн дай боцуш бара уьш. Церан сийсазалла мел йоккха яра хьуна аьлча, хӀусамнана доьзалхочух хилча, ФирӀавнас царна хехо хӀоттавора, и зуда доьзалхо вина ял лаца и ларъян. Цо нагахь санна кӀант вахь, и кӀант верхьама. Оццул сийсазалла яра иза. Аьлча, хьан доьзалхочух йолу хьан хӀусамнана цхьана кхечо ларъеш хилча, кхин хӀун сийсазалла хила езара. Амма Дала эцу сийсазаллах кӀелхьарбехира уьш, царна цу ниӀматах баркалла алархьама. Амма цара цу ниӀматах баркалла ца элира. Цундела хӀун хилира? يتيهون في الأرض 40 سنة. 40 шарахь Дала го туьйсуьйтуш лелийтина уьш. И баркалла ца аьлларш, АллахӀ Дала ша берриге а хӀаллакбира. Аьлча хӀаллакбаллалц и кӀелхьарбаьхнарш, ша ниӀмат делларш, хӀаллак хиллалц Дала кхин кога ца хӀиттийра уьш. Дала кхин кога ца хӀиттийра уьш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, ахь нагахь санна баркалла аьлча, хьо Дала эвсаре воккхуш ву хьайн толамах, хьо Дала эвсаре воккхуш ву хьайн ниӀматах, Дала хьуна делла долу. Амма ахь баркалла ца аьлча, дӀадоккхуш ду иза. Цу кепара цу бану Исраилс ца аларх терра, вай баркалла ца элира АллахӀ Дала вайна делла долчу ниӀматах. Цундела таханлерчу дийнахь вай 20 шаре девлла ду, Дала и ниӀмат вайгара хьадаьккхина, бану Исраилегара схьадаккхарх терра. И бану Исраил буьйцучу хенахь нохчий буьйцуш санна хетало суна тафсирехь. ЦӀе хийцчхьана шадерриге вай долуш. ЦӀе хийцчхьана шадерриге вай долуш. Даиманна цу чу веана волчунна муьтӀахь хуьлуш. Даиманна шен цхьа харц мел долу бахьана хьовзадайа, цунна балха воьдуш. Даиманна церан керстаналлий кӀел воьдуш. Даиманна церан тӀагӀутан кӀел воьдуш. ХӀара ца дича со ца волий, сан дан хӀума даций бохуш. ГӀарчӀ аьлла, дӀа а хӀоьттина, цхьаъ хилла, цхьа оза мукъаненна, царна дуьхьал ваьлла, и охьа ца оцуш. Охьаэттинчул тӀаьхьа Дала шайна делла долу и ниӀмат, и толам хьа а эцна, дӀа ца боьлхуш. Дала муха боху: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Шу тасалойла шен муьршах, декъа а ма лойла шу. И дарий вайн цу хенахь оьшуш хилларг. АллахӀ Дала шен мурш хьабеллера вайна. ХӀан, хӀара бу шуна аьлла. ХӀара дуьне кхоьруш йолуш, хӀара дуьне озалуш йолуш йолу пачхьалкх яра АллахӀ Дала вайга эшайитинарг. ХӀара дуьне кхоьруш долуш, хӀара дуьне озалуш йолуш, хӀокху дуьнено лоруш йолуш вайна лаахь а ца лаахь а пачхьалкх яра Дала вайна Шена тӀехь толам белларг. Цо цул совнах, Цо Ша барт бей вай аьлла бина барт бара иза. Вай аьлла а доцуш, оццул чӀогӀа Дала сий хьалаайинера вай. Оццул чӀогӀа Дала вайна догӀуш доцуш долу ниӀмат деллера вайна. Вай цунах сий пусар динехьара, дан ма-деззара, таханлерчу дийнахь вай кхоьруш хир дацара. Вай кхоьруш хир дацара, вай чуьра цхьаъ дӀавигарна а. Вай таханлерчу дийнахь дуьззина дай хилла хир дара, вай зударий, вай берий, вай хӀусамий. И тӀом балахь доцу цхьана кхечанхьа хир бара иза, хьуна шен гӀар-тата хезаш йоцуш, еттачул яккхий тоьпе гӀовгӀа а ца хезаш хьуна атталла. Ткъа амма тӀом таханлерчу дийнахь хӀоран кертахь бу, хӀоран чохь бу. Таханлерчу дийнахь ша дерриге а сагӀи дакъа хилла дӀасадахана ду вай. Мила мичахь ву, хӀун ду ца хууш. ХӀара эцунах хьоьгуш, важа вукхунах хьоьгуш. И ша дерриге хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ Дала вайна цкъа мацах делла долу ниӀматах вай баркалла ца алар. АллахӀ Дала вай цхьа оцу цӀера даьхчи, Дала юха цӀа далийра вай. ШозлагӀа цӀера даьхчи, Дала юха цӀа далийра вай. Аьлчи, хьайн мохк хьуна улле бу. Шу къам ша дерриге цхьаьний хилча, аш шайн мотт ларбо, шайн дин лардарх тера, аш шайн гӀиллакх лардо, шайн амал ларйо, аьлчи шух оьрсий ца хуьлу, гӀазкхий ца хуьлу шух. Шу шаьш долу шайн къам, шайн къомал лардо аш, Дала шуна делла долу. ХӀунда аьлча Дала Ша шу къаьмнаш кхоьллина, тайпанаш кхоьллина боху: «Инна халакнакум шуӀубан ва къабаила». Ша шу къаьмнаш кхоьллина. Хьо къам ду, хьо къам нохчий ду, хьайн нохчалла ахь лардан дезаш ду. Дала кхечанхьа ма-аллара, Шен аяташах аят ду, стигалш латта а кхоллар кхин хӀун боху Дала? Шу меттанаш хийцабалара, шу беснаш хийцадалара. Аьлчи Дала хьо нохчи кхоьллина. И цуьнан маьӀна дац хьо кхечул сийлахь чӀогӀа ву боху, хӀан-хӀа. Дала хьо нохчи кхоьллина, хьуна нохчи мотт белла. Хьайн нохчалла лардо ахь, хьайн нохчи мотт ларбо ахь, уггар хьалха ислам дин долуш. Уггар хьалха ислам дин долуш. И хьайн мотт ларбар ислам динехь ду, Дала Къуръан чохь аьлла ма-хиллара, ислам динехь ду. Амма таханлерчу дийнахь и ниӀмат вай дӀадоккхуш ду. Вай цунах баркалла ца аларх терра, мотт иза АллахӀан ниӀмат ду. Мотт иза АллахӀан ниӀмат ду. Таханлерчу дийнахь вай мотт 49 хьарпан тӀехь бу. И хаза а бу, вай дуккха а дешнаш а ду, амма хӀинца вай и вай мотт бицбеш бу. Иза, аса юха а тӀаккха а боху, иза АллахӀан ниӀмат ду. АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла а долуш: «Ва мин аятихи», Шен белгалонашах ю шуна боху Дала, белгало тӀаккха хьадуьйцу Дала. ХӀун боху цо? «Ва алсинатикум», шу меттанаш а. Аьлча хӀоранна шен-шен мотт белла. Хьо нохчи кхоьллина, хьуна нохчи мотт белла. И ниӀмат ду боху Дала, и шен аят ду боху Дала, ша цхьаъ хилар гойтуш хӀума ду боху Дала, и жима хӀума дац боху Дала. Цундела ахь цунах баркалла ала дезаш ду. Ахь баркалла ца алахь, хьуна ша белла болу мотт дӀа а боккхур бу боху Дала ша. Таханлерчу дийнахь и дӀабоккхуш ша бу. И хьан мотт кхечунчул чӀогӀа бу, я хаза бу бохург а дац, вай и ала гӀерташ дац. ХӀора мотт бу хаза, хӀора мотт бу дика, хӀунда аьлча Дала белла бу иза. Амма вай ала гӀертарг хӀун ду? Хьайна делларг ларде, кхиниг хьайна ма-тов Ӏама а бе. Хьайга Ӏама мел ло. Шен белгало ю и, шен аят ду и, шен ниӀмат ду и боху Дала хьуна делла. Нагахь санна цундела ахь и лардахь, ша хьуна белла болу толам ларбахь, ша хьуна велла волу доттагӀа ларвахь, ша хьуна делла долу ахь сом лардахь, цуьнах ахь баркалла алахь, Дала ша хьайн эвсаре доккхур ду боху. И ша дерриге хьуна гонахьа мел дерг иза ниӀмат ду. «Ла ин шакартум ла азиданнакум» ду. Аша баркалла алахь, ша шуна кхин а алсам доккхур ду шуна. «Ва ин кафартум», нагахь санна аша баркалла ца алахь, «инна Ӏазаби ла шадид», шен Ӏазаб чӀогӀа ду шуна боху Дала. Аьлча цунах вай муха хета? ХӀун ду цуьнан маьӀна? Ша хьуна ниӀматаш луш ду, даккхий, кегий, ишттанаш, вуьштанаш. Ахь баркалла мел олу, ша хьо алсам воккхур ву хьуна цу ниӀматах. Ахь баркалла мел ца олу, ша хьоьгара и дӀа а доккхур ду хьуна. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد.